An apwoyo matek tutwal, apwoyo jo ma pol kare gibedo kwedwa makatone me lubo lok mapat pat nyo wit lok mapat pat ma wan wanywako i kit me tekwaro. Tin doki olo watamo ni wabok lok angeyo jami mapol me lobo tye ma omako wi dano ento macalo acholi kadi bed ni tic tek nyo tic tye mapol olu cawa me wang o bedo tye ci angeyo ni ocwalo kare malac ma pe dano obedo ka lubowa nyo warwenyo ento watye pi jami mukene ma pigi tego bene ma nongo ngole kwo. Tin olo watamo ni wanywak tam matut tutwal wek lutinowa ma ca mukene gin winyo wang o awinya olo ginongo kare bene me bedo kwedwa me ngeyo gin ma yang onongo kwariwa ma dong komgi peke ki mukene ma komgi pud tye i lobo onongo gitimo. Tye iye jami mapol ento tin wabicung tutwalle i lok me cuna. I Acholi ka eni-ni cik Acholi nyo cik me tekwaro pe ye ni laco bedo ki watte, laco bedo ki lee onyo laco bedo ki laco onyo dako bedo ki dako. In icuno nyako ma pe watti dok icuno nyako ma nongo ikwedo kore ikwedo jo ma ganggi kit ma kwogi tye kwede nongo ikwedo jami mapol i kom nyako enunu. Nyako bene ki tung cel ka dong in awobi inyuto mitini nyako kede miti calo ngo nyako pe binyuto ni en emiti kadi dong miti calo ngo pe nyuto ni en emiti ento ka in dong inyuto tammi en bene kwanyo kare kong me timo ki kwede matut pi man i kit me cuna Pe tye ka mo i lobo Acholi ma kiwaco ni awobe ki anyira gin cito bedo iye ma nongo in icito me iter ni an myero aciti in nyako iwaco ni an nene acito ni amito ni kicit icuna. Ento kabedo ma kirwatte iye i kit me Acholi en aye tuko, en aye ka cat kare ca-ni okcon tye. Pe kicune i ot myel ni in ikwanyo dako ki i ot myel onyo ki i bar kit ma i kare eni-ni ento i kit macon kadi wa i dwar buto tim in bene iromo nongo awobi nyo iromo nongo dako iye dong an angeyo macalo awobe i kare-ni cuna yelogi tutwal. Ki kwede bene dong peke. Awobe mukene tye ma mito dako ento nongo kit me cako cuna aye yele. I kit pa cwali ma yang macon, cuna onongo tye iye ma romo adek nyo angwen. Cuna bino ma in awobi ikwanyo kareni iyubbe ki deyo nio weng muto oduk gini nongo igwoko matar ilwoko woko con. Gwoko pi ceng cuk, gwoko me cito i myel. Ka in icito nyako neno lengoni, in bene ineno lengo pa nyako. Ka calo i myel gini nongo nyako bene tye maber, tiko oromo pyere wang it gini ka nyako yubbe me bino ecito i myel. nongo ojwayo teng tyene o leng nyako cito nyuto deyone bene ci cuna tye iye ma romo adek angwen kit awaco kwede in iromo kwanyo karini piri keni ka dong ineno nyako mo okayo wangi ci dong icako kwedone nyako ni a ki kwene nyaka anga ka ikwede nongo icako dok kwede kun iwok i kom wat mukene ma nongo gwok tye i cere moni romo bedo ni wayo tye kenyo onyo kit wat mo keken ma in ingeyo ni wacci lok ada i kom nyako moni ma in itye ka moko tam i kome-ni ma pe mui. Ka dong wat peke ci olo nongo laremi mo ma in igeno ma dong en bibedo macalo lakwena lao. In iketo gen i kome. Gin ma pol kare timme en aye nongo ni ka in dong itimo ki kweda inongo ni nyako dong tye maber in dong icako keto komi dong me medde ki cuna cwalo kare malac tutwal nyako me moko tamme romo bedo mwaka aryo nyo makato bene nongo pud itye cuna. Nyako ka dong omoko tamme ni pap dong otimo ki kweda romo keto gen ni en dong emoko tamme i komi romo miyi bongone ma geno latam cinge onyo gingut cinge onyo otiko pyere miyo boti en latam-mi in dong ineno ka itye gang nongo igwoko wa ka mading adada dok igwoko nino ki nino itiko rotone kit ma nongo tye kwede kadi ineno otiko nyo ineno gin ma nyako oketo ki gen omiyo boti romi dong ineno kom nyako eno ibedo ki gen dok bene pol kare nyako ka dong omiyi nyako pe miyo jamine bot co aryo ka dong omiyo bot laco acel dong cung ka mano. Oweko i kit me tekwaro Acholi cona mukene wok ki i yo macalo kit mano. I kine mukene en aye in inongo neru romo cuni dako. Onyo wayu romo cunne dako ma nongo in bene pe inongo ineno kome. Wayu bene romo cunni laco ma onongo in pe ineno kome pien kineno ni kare ni oromo ci nongo wayu okwedo kit awobi mo ni awobi-ni ba rwatte ki latin omera-ni onyo nyako-ni ba rwatte ki oker-ni nyo rwatte ki latin omera-ni. Ci temme me ribowu kacel, wun ma dong wubino kikelowu kacel nongo lok dong tum atuma. Kenyo bene moko wa nyom bene bedo iye kawaka. I kine mukene bene Ka awobi otemme me cuno nyako ci nyako gwok galle, in inongo ni nyako gicito ikwaro akwara. Gwok awobi tamo ni jo ma tye ka laro nyo cuno nyako-ni bene nongo tye, ci en kwanyo kare ki luwote mukene gicito ikwaro akwara. Kwaro ki force. Kwaro ki gubu. In nyako kede igoyo duru ma dong dwoni wac. Ngat a konyi peke. Ngat mo ma bino wun wutimo kite ka nga gini ka dano ongolo i wangi ni aa man lucuna loko mo pe. Ngat mo ma donyo iye ngo peke. Weko magu bene tye i kin cuna ma inongo ni oweko odi pa jo mukene nyo ot pa jo mukene omoko wa tin. Dong pol kare wan wawinyo koko tye mapol i ot pa dano, man nongo adwogine tye ni nongo ngat acel acel pe okwanyo kare me timo ki kweda. Nyako bene ka inen dong in ibino i gang pa awobigi i yo me poro, tye jami mapol ma in ingiyo cakke ki i dyekal pa awobigi, i kaka ma ka megi wa i kom jo otinonu ki i ot naka o wa i kerone macalo laco. En aye dong nyako ka in kidwoki in icito imoko tammi. Moko tam bedo i cawa me penyo dog nyako. Wan wangeyo ka dano ocito ka nyom jami tye mapol ma kipenyo ento ma pire tekke ma in nyako Kipenyo dogi ni in iye me gamo lim pa jo-ni, pien lim mudong meno nongo dong keny tye ka donyo. Ka in iwaco ni iye, dok bene kwa gang mubedo ni, gang mubedo ni in iye, ci in aye ikwanyo ki cingi ka imiyo bot omeru ma igeno. ni diki maca bicung i komi ka inen lok mo keken tye i gang pari. Oweko magu en aye kit ma onongo con Acholi gitiyo kwede eno. Dok ineno con en ma ineno lutino awobe onongo gicuno ni ka i kare ca awobe mukene pe nongo dako pien in inongo ka wii pe tek. Ka ineno i ceng cuk gin-ni, ceng cuk gin-ni nongo nyako ka in itye ka cunone yeti ki leb madongo. Ento Mukene wacci ni in mono wii tiyo. Ento kite dong awobi me kare tye kwede-ni, anyira me kare-ni kono. En eni winyo awaco ni kare macon ka wii pe tek, nyako ca okene donyo oko wa i kin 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 maro. In awobi myero ibitte, igwokke bene, idony i kore. In iloko pi wang cawa acel nyo aryo nongo nyako ocung calo pe awinyo, bene pe gamo, bene pe keto tamme iye. Kwo oniang nyo pe oniang omyero imedde mere kwede. Ka bene nino pe ogamo woko weng, in inino kene dok iyubbe. Pi man, ka cwinyi pe tek i kare macon, in pe ikelo dako ma ume ki kwok. Ma cwili waco ni dako adaka ki cumuni, kom dako kikome ma ume ki kwok nongo ikwanyo kare iloko kiyeti iyeto lunyodoni koyo oneki en eni weko pol kare gin ma in iwok ki iye ki kakanya tek jami nongo pire tekki i kwoni tutwal ma kenyo pe ket ata dakone ka dong in ikelo gange pap lok me ryemo kita kudi i kare-ni cuna tye mayot ata cim-mi tye kwene aya do willa kwa bia cupa acel aryo odiko kicako cuna cawa angwen nongo keny odonyo cawa aparacel nongo keny oketo ento keny keti kare-ni nongo bene cawa mukene nyodo dong tye iye pien nyako pe obiri me miyo kome bot awobi ma nongo ngo en pe otimo ki kwede i kome weko i kare-ni koko tye madwong ki ur madit tutwal inongo ni anyira mukene nongo omiyo kome ki awobi ma bene pe ngeyo wa kakane mukene pe ngeyo wa nyinge pe ngeyo wa ganggi pien kodi ca mukene dong kirwatte kede wa i lum nyo i korido ci nongo dong koko dong dwong ata. Awobi bene inongo ni ca mukene pe ngeyo wa gang pa nyakogi pe ngeyo wa kaka pa nyakogi. Eni weko naka i kare mogo anyira mukene pien awobi pe ngeyo ganggi pe ngeyo wod megine mukene-ni nyako yubo mere rayo mere jo mogo ki i teng yo ni wulok kora ineno ci jo-ni obino mere cobo mitigi aryo adek ka ecobo mitigi jo-ni rwenyo wa ki nyako weng en muweko bene kombeddi tye ka timme inongo ni nyako kadi ka icwalo keny i ot pa maro Pien in pe itimo ki kweda pi weko wat mapol gungeyo con en onongo kimiyi tam iye. In inongo ni nyako teke dong limo odonyo ni pap mungeyo ni inyome nyako kweri-o pien olo nongo orayo jami ma en mito ki boti cako dong timo ki jamine pire kene ci koni ka wan oloko lok me kuku kuku me neno dwong atika atika i lobo Acholi-ni tyen lokke ni waweko jami mapol. Wakelo kit gin mo keken gang macalo dako, waye kit gin mo keken macalo laco, ci mano en aye olo gin ma an atamo ni olo wabok i nino matin, an apwoyo matek tutwal.